lehle nibe konyane bamsathu sathi nibe kunene sanibonani bongosi sanibonani masathu ukhona umhlobo nhlite ukhona Thandi Lavu ukhona Calabo ukhona Love bongosi 20 patho kodwa ngathene emalangeni siyadla siyabhadala bongosi hlathi ivakashela indlebe mangabe kathi wagcina kuhleka namhla utawuhleka mase bakubita ngamakwabani ngathiwa mbabangani noma bababani hlala phasi athi ibhebe noma sweetheart makathi mbana kethu ukhuluma nami masathu lamali thene emalangeni bongosi thene emalangeni bongosi thene emalangeni chocolate nangumhlobo nhlite yona ngithanda Lavu ngicala kabusha nangiLove bongosi namuhla hlathi ivakashela indlebe ngifunga babe la khona ngifunge namake nkosi yami udla kahle na 20 patho kodwa ngathene emalangeni bona baba ini mathematics lama sithi ladulile ngaphuma esitolo hawo wakafuma phuma lo esitolo anyusile niphusethe enyusa ke bongosi na chocolate maketala ngathene emalangeni 20 patho kodwa ngathene emalangeni khona umhlobo nhlite ukhona Thandi Lavu ukhona Cala kabusha ukhona Love nebe nkosi lenhle nebamsathu esithathu nebe ngwenyama mina behlangana kangwane ngathene emalangeni ngumhlobo nhlite nangithanda Lavu nangicala kabusha nangiLove bongosi na chocolate maketala ngathene rand ungahla kahle mina ngingifakazi ngathene rand namuhla maketala my sister thene emalangeni 20 patho chocolate basemathisi langa na chocolate wabetala ngathene emalangeni solo khona umhlobo nhlitiyo bongosi solo khona Thandi Lavu ukhona Cala kabusha ukhona Love bathi yadlwa ngumfulo kwatho kohlatha inzilo base bamthuka lekhakhe ngaqhamuka senyusa lo mfula ngathi miyekeleni bo bathi kwente njani wakuphi nga10 rand ngathi ufanele udlo umhlobo nhlitiyo kwasothi nyembete iminyaka netakho ngasulwa namuhla kunini ukhala kuthiwa nangiLove nga10 rand lendvodza lijale likahle lelendike bantfu liyabati futhi sekude nalo lengilibonile nje lelifana nalo la ngikhona khona ngekhasilisa ngoba ekade laqala leja behla phasi ligijima limemeta balihleka labanye mara nje ngekuphila nangekubeketela hayi solo lisenjena lija nawo lengakusho nawo yazi kunabantu abangithukayo bangithukele sami Sibusiso lese ngasithola kanzima namhlanje sebangiphendula inhlekisa bathi mina ngasithwalela kulungile bafowethu qhubekani ngithuke ngoba kwazi banhlezi nani uNkulunkulu wanibusa ngokuthuka ezinye ingane ngikhuluma nalabo bantu abahlezi bethuka ezinye ingane bayithukele sabi Sibusiso mina sami Sibusiso ngasithola kanzima namhlanje abantu abazi ukuthi ngasithola kanjani okungizisa ubuhlungu bayanqaba ukuza kumina bangibuze kahle indoda yemadoda wasithola kanjani esakhe Sibusiso bengingeke nqabe mina ukubatshela ukuthi ngasithola kanjani kunokuthi bevele sebangithuka bangithukele sami Sibusiso esami Sibusiso mina ngasithola kanzima ngoba kwabiza ngidelenge impilo yami ngashaya ngedolophazi ngathi mveli incane ngicela ungisize manje ungihlangabeze lo muntu ngamfiqela mbile kulo yam dustbin afuna izinto azozidla ngangena ngaphakathi esitolo ngamthengela isinkwa wathi God bless you mfowethu ngasithola kanjalo sami Sibusiso lokhu namhlanje sebangifiqa ngibusisekile bengithukele sami Sibusiso mina ngiyesaba senginovalo bafowethu ningaze ningithukele sami Sibusiso lese ngasithola kulo muntu nina nanimbalekela nimbiza ngehlaya ngoba wayephambene ekhanda manje yakuyena nanze nivala amakhala ngoba amakhawa wakhe ayobeka ngosona mnandi ngikhuluma nalabo abantu abangithukele sami Sibusiso lo muntu nina naningamazi nanazi abantu abadlala ozalo umvango isibaya imbebu ngubona abantu nenazi ukuthi ngabantu kulomhlaba esiphila kona sola nazi ukuthi ngumhlaba uyahlaba mina ngiyasaba senginovalo ngathi sengizodlula ngikhuluma abantu abahlekisa ngabanye abantu abathuka abanye abantu namhlanje kulomhlaba bangazi ukuthi umhlaba uyahlaba balele phezukwawo njengombhede namhlanje bawumbathe njengezingubo mangidlula kubona ngithi rest in peace ngicela niyeke ukuthuka abantu nibathukele sami Sibusiso ngikhuluma nalabantu abangithukayo bangithukele sami Sibusiso anginandaba nabo ngoba bakwazi bani hlezi nabo uNkulunkulu wababusisa ngokuthuka ezinye ingane kunabantu abangithukayo bangithukele sami Sibusiso mina bengasithola kanjani Sibusiso ngoba ngasithola lo muntu abambiza ngehlaya sengithi ngumhlaba uyahlaba sebahlatshwa umhlaba kusasa sebahlupheka ngumphumela wokuhleba abanye abantu ngumphumela wokuthuka abanye abantu ngikhuluma nalabantu abangithukele sami Sibusiso the one Busiso the poet.